kedo-an atum chingrumsi pini thengparpan ke-eji aphansi ongdung mondoli pen vanglo. Lasi bangso ajai mek arni dingklui pensi nelitum chingvailo, si pini kepeplenglo apotsi Arnam aphansi aphrangsi akero pilo. Lapen adundunsi amondoli tin pen pastor pen danglo, members kedo-an atum, lapen malong ari jarap per atum, lapen anparta me itum aphan kadokave akenangji an det adang kepachethangji aphan kevang ilitum a-reporter atum, kadokave aphan tame neli aphrangsi akero si kepaphranglo. Kachipiduk atum an along tame Arnam le ahirjume si pidun nang. Si non labangso ajai mek en-e aphrang neli dak Bible angdeng lang amlang ho. Arnam kachingki me apot kero pu lun angdengpi, lun anumber 127, angdengso 1. Langle aphrang Arnam chordom lang. Sining angsong kedo netum kachiki Arnam Hemphu Jisu, nang akanghon pen ajok labangso pirthe along lapu-an kaphere meme angbong pen tame netum aphan nangpejoksi, pini arni an tame netum ongdung pen ning arong ning kangsam pen netum akemang akam ason an tame netum kepechun longbom apotsi nangphan rolo. Kevangjilang arni apor an ta Hemphu nang lason netum along dora, netum keklem nangji asai along an tame nang karjong kangthir pen nangpalamsu dunbomra nangjadunbom tha. Non ke netum kachingrum atum an pen nanglam pen ajok netum kachikimoji aphan, nanglam kangthir ethenat kelangji aphansi neli ingpulo. Kelang lapen karju atum along an tame nang hirjume pitha. Nang pen dorplup ahirjume kelongji aphan Jisu amen pen nangchordom. Amen. Amei pen chuning kedamtang Arkoi tarik 13 si laso anglong along itum nang-arlulong. Lapen chuning kecheng-i pu ke itum ke la kaiphu pensi itum thengparpan bonailo. Pining abang ke ningkan isi sose chot an ajir ke ajak dinglo seta netum tengne nedet pen mondoli nerkep lapen fellowship isi atum aning kedo-e pen mondoli do-an atangka pen panongsi ladak cross ke-eji aphan Inglong Sarpo mate Borsopon pu ta pu. Borsopon anglong jongsi langlo pulote monit atum pherepik hangyang aphrang ke. Dak gari ka-accident ta humni humthomlo, monit kethi ta dolo. Laso pen itum kamathaponsi monit atum kaphere kapavedaji aphansi thengparpan pen ajok soitan kapaphere kadokave an tame karsi phunji aphansi itum laso anglong along itum mangponlo lapen lapu-an anglong abang ke lake kangtuinei anglonglo. Pu pen Borlangso, Borpung pen theklongpo, anparta me aber pen Nilip block pen an tame laso thengparpan checharji. Lapen la netum keklem ke Longri NLBKA, Nihang Longri Baptist Karjalang Amei, ameiphu, lapen chunbang, la anparta me aro arim, riso korjang, nimarli atum ahovang ateng pensi netum la klemlo, netum la kaprek prekjek amei pen keseng kali bonta me la itum NLBK akeja atum ahovang ateng pensi netum la thengparpan eponlo lapen pini ke choro parpiklo. Itum laso program kepachunji aphan emethang akhi dat avepin, inglong nathu kethek kere avepin, ta keplang kephi avepin tame Nilip arlo Christian kekroi kethip, kethirklong atum pensi laso tangka nangchipidunsi pini ke hetan keding ingrup thomkep, anparta me arpan 18, la-an akethe athengparpan ladak ghonta 2 sose inglong angson nangkeparlu pen pini ke-eponji aphan, ke-ethuji aphan itum kachesik thulong pen pusi akero pilo. Nilip block asai hem pen ko-an helo adim dolo dak? Dak pen ke mile 15 sose dak do. Dak pen ke tovar ke meme pin khayanglo. Itum gari kevan anam tame dak 3,000 sose an dak lo. Laso anam en kevan anam. Neli men Davidson Bey lapen neli dak Bethel Baptist Mondoli lapen la inglong Malong Ari Christian kachingrum amei along neli chuning het abang chunbanglo tame iri etlo. Pining abang ke dak bidisar hisap si neli dodunbom. Nelitum pini Semson Sing Ingti karli arni kachikimo mate labangso arni pen pacheton damsi nelitum Malong Ari mondoli nerkep lapen fellowship isi do, nelitum kadokave sirkep do, laso amondoli angbong chelangsi pini nelitum thetan a-cross labangso Inglong Sarpo angsong along isi mo mo akai an tame ili Karbi akhei atum labangso anong nam kachethang klong anglong aphan mo mo ta kachikimoji aphansi nelitum klemrap petlo. Lapen nelitum mondoli pen chelangsi cherap chetu pensi pini nelitum labangso pa ajai mek dengponlo. Labangso thengparpan the kethe ulo tema. Tangte labangso thengparpan ko-an arjon ding, ko-an arpan pathelo nangtum kaselam? Avar abang ke inchi 18 lapen kipading kipangtui abang ke foot 30. Oh, tangte labangso thengparpan nangtum la labangso Borsupon anglong mate Inglong Sarpo, lapu-an anglong kangtui nanglitum kopusonsi kevanlo labangso thengparpan? Lake nelitum mondoli pen, mondoli isi along pen bang kep kep nelitum hangsi alanglitum pen cherap chetu nang-ot rin pensi nelitum labangso thengparpan dak angsong an nangpebatlo. Nanglitum la nangli methang atangka, nangli methang akhi pensi labangso thengparpan kaselam ma mane nangkerapdun ason dolo? Nelitum mondoli pen, mondoli isi pen 2000 chirunglo, lapen kedorde an ke ili Christian leadership atum the muchot, plang muchot, lapen tangka poisa do muchot atum pen akerap hangsi alanglitum pen nangrapdun pensi nelitum la klempon longlo. Oh, tangte nangli men chethan-ikji ma? Neli men lake Simon Rongpi, neli dak Malong ari along abangke meiphu lo, lasi nelitum ahin pen patirpi ponsi klemponlo. Toko beso.